Charchim Prisek along ningkan 2000 ra ningkan 5 asengkan pangthek thekthe atum apran karmudet atum aphan kachikimo. Pining pen ningkan 17 aphrang Charchim Prisek along pangthek thekthe atum pen bang 41 amuluk atum aphan thangnat adai avepin atum aphan apran karmudet aputhak pini arni anta kachetene un-edet. 17 Phre achiklo ningkan 2000 ra ningkan 5 asengkan ahut akopai kelangno pen kethidun atum aphan kachikimo arni mate inghun ke-ik Black Day talon pon nangkoklo. Lasi pini halabangso adim along ningduk ninglak pen mir esang dhup dhuna pen chikimo pon. Labangso kachikimo asai along kejapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pensi milur kaipon pangchenglo. Labangso aphi mei ingni ponsi bangso along meiphu Monde ameiphu Saitokbi mei alamthe kejaipon Monde akongchunbang Mohon Engleng ahin pen bangso amei along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, barim MLA Mansing Rongpi lapen Team Karbi Anglong kethe keding atum lapen KSA ahamphang atum lapen kaprek kaprek asong atum chetongdun pen party alam chepupepin pen ingsamjin pen kachikimo asai pachunpon. Tangte alanglitum pen kaningje alamthe arju sinang. Dak Education Committee atum Karbi Anglong alangtum pi puro lo bang 41 adai kavepin atum aphan, toksong pran atum, laso pirthe pen apran avedetlo, apran endetlo, armudetlo, lasi alangtum aphan atharjok rengdok rengni kapedoverji aphan kaike tame nelitum Team Karbi Anglong ahin pen tame dak bur nangchekai pen, lapen nelitum aphan ya sini aphan dak kaita Arnam arum helo alangtum aphan rengdok rengni kapedoverji aphan sini. Lapen ke alangtum pi puro lo nangkepi ateng pen neli dak sik solar light pen chenglok, dak pen stage pen chenglok, community hall, lapen ke barpi barso kedam aphan pen chenglok, lapen longle chiri pharo isi nangji pulo, ladak tinggi tum aphan ladak longle patta dam pen lagi ponlo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan isi 17 Phre achiklo, Phre 17 arni ke holiday pinangji pulo, lasi government holiday ta ladak ponlo, ladak fishery vote pinangji committee atum aphan, ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen deng ponlo, prapjin pen ladak vote ponji aphan pangcheng. Lapen ke dak poka along dak rang pen kesang athai nangji pulo, alangtum nangkedemand ateng pen guest house nangji pulo, ladak kim ponbomlo, non prapjin pen tangko ponlongpo. Lapen ke dak nangpu alangtum ningkan isi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 atangka laso katalon amen pen Karbi Anglong Autonomous Council atangka pen thapon nangji pulo, ladak neli pining thapponpo. Lapen neli pen ke laso Charchim Prisek, laso katalon amei atum aphansi lake pajiri. Lapen ke dak alangtum pi puro lo nangkepi alam ke Sir, lake kedamtang election ahut ta Jirikindeng along nangli tekanglo. Ini la Kheroni pen Jirikindeng an labangso atovar pangcheng pon. Laso atovar abang ke aphrang ke PMGSY retention lo. Ko laso atangka abang ke mane kopi pikeran arke lapen ke atovar abang ke Kheroni pen Jirikindeng. Sitame retention pen amat PMGSY 1 tanglo, 3 abang ke lamta lemkelang, ajak keding atovar ponpe. Lasi Chief Minister kachechak, neli kachechak ateng pen Chief Minister aphan pusi, ajak abang ke laso arong mo tender call ko, ajak abang ke kopi pikeran arke abang kopi kera, 76, 76 crore sanction lo, lapen ke hu Jirikindeng tiniali ansi ladak ke non prapjin pen dak kam pangcheng. Lapen Hithiro Yongbong moheta neli chingkilang dak tender call. Charchim Prisek along kedamtang ningkan 2005 aningkan Karbi atum adai kavepin bang 40 sose abangphu atum aphan apran karmutdet apot Laso adim along puthot kachikimo kedo along nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin sitame dak ningduk kekai aphan bang, la ningduk kajiti aphan bang lo. Si lason aningkan ningkan parbom sitame la isivet style kachikimo si dambom, kachikimo abang ke henone mesen, sita neli pen kachiningri kangtung abang. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli batai batai aningkan vang along le a media interview along ke hini alam neli kachiningri pon pedo. Kachiningri pon pedo abang ke komatma pini labang, halabangso ahut dai kavepin a-Karbi atum aphan apran karmut-et atum ke latum aphan ke jasemet pet sodak pen kangsai pipon lapen Indian aron alo pen, Indian kangsai aron pen le ingsai pen alangtum aphan kangsai le pedo non ba customary law pen le ingsai non seta latum aphan akangsai pedo pen. Ta pini an sitame kangsai abang netum theklongledet lapusi labang jasemet pet ningduk lo. Lapen neli kamatha abang ke lapuson kachikimo chot si ningkan ningkan peparpo, ove ove peparpo pulo tangte labang ke hala dai kavepin pen laso apran kedam atum abang ke latum abang ke aning samse lapen akarjong non pusitame to ningduk kelang pusi. Pining lethot tame dak Charchim Trisek along kachikimo aphansi pini tame nangbarlo. Lasi pini ilitum kachethan pon nangji jasemet akenangsot alam abang ke neli lasonsi pu-i ho. 2005 ningkan hala khei khei angbong kacharvo alam. Laso kacharvo alam abang ke non isi pini ningduk alam abang lahelo. Kopi athe, koson athe pensi laso kacharvo kedokok ma, lapen komatsi kechokche ma, halatum aphan kosonsi kangsai ma, halaso angdeng abang leledet. Lasi English pen kipu incomplete pu laso abang ke ilitum chikimo angdeng abang ke pini isi pen langdamlo pute neli ning ingsamlo pusi neli pudamji athema, hala nangkecheng pen kachikimo abang dak ingarpik. Sitame pini arni an abang ke dak penang arat atum abang ke song pen chenglok, rong pen kechenglok, jongjung pen kechenglok, ha det longri nangchari atum pen kechenglok, pirthe ta dak abang ke pini abang pen chikimolo. Lapen anparta me dak nangkele un-e an atum sitame ahem ahem pini arni kangsam milur kekai pon atum thek pon longji. Lasi labang ke si kachikimo angdeng abang ke neli ning ingsamlo pusi neli puji. Sitame laso kachikimo along abang ke isi kepeng pledet abang ke lahelo, bohet pen kachethan dam alam abang lahelo. Komat kopi koson ajoine pensi ilitum dak kacharvo nangkok ma, lapen hala kacharvo nangkok athe abang ri pamesi, ko hala kechokche atum aphan tarli pamesi kangsaiji aphan abang ke pini arni anta plengpedetlo. Lapen pini arni anta Assam a Chief Minister ha Tarun Gogoi pen chenglok pini non Himanta Biswa Sarma anta mila sopu thak abang ke tarli phunangji pu abang ke anghu pen barbedetlo. Lasi det longri kachari atum aphan tame kaike tame rat pensi ingdoi nangji, alam pethe nangji, la leti keklem ke lasonsi theklong he. Lasi neli pudamji pu abang ke la non hala 2005 ningkan dak dai avepin pen apran kachi-o nang atum aphan jongsi ahok ahak, ha sining rengme along jongsi ahok ahak aning pangsamjin pen itum padodun nang pu matha pulo tangte lake atovar ke isivetlo. Halaso aningkan ahut komat atumsi kechokche ma halatum aphan ingsaisi labang ke ingsai pamesi itum laso aning kangsam abang ke papleng unji pusi neli ahin pen matha. Samson Engleng sar kachingthipon. Dhonsing Engleng arong along Samson Engleng sar kacheso. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Nohorjan Dhonsing Engleng arong along Samson Engleng sar kachingthipon. Lasonsi hako Rukasen aron atang kepathikpon aron ateng keklem kedam asonsi kedamtang ko-an pen aningkan rong rup chokim pen sar nangchobom mate karlitang Dhonsing Engleng sar chodet pen angthun karlitang Baliram Engleng sar chothulo. Lason thakthaksi karlitang Baliram Engleng asopo Samson Engleng puthot sar kachingthi mate kachesothu. Bangso amei along Dhormo Sing Teron mephu, Karbi Rong Asar Amei, Kangbura Timung Lunsepo, Binod Ingti, Karbi Rong Asar Amei dun mephu, Homsing Kro, Gaonbura Rongmarjong, Jiten Ingti Gaonbura, Kehai Tokbi, Borjan Karbi Rong Asar Amei amephu, Amarsing Bey Gaonbura, Chandra Tokbi Gaonbura, Sanjeev Engleng atum pen chenglok penang an rong abasapi klengdun klengsarpo atum ta chetongdun. Labangso arong mate Dhonsing Engleng arong hako phu phi akai penta rong asar kecho Rukasen aron atang kepathikpon atengsi non Samson Engleng sitame sar kecho aron choklim pen sar cheso mate chingthipon pame pen mesen pachunpon. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Bokajan along AJYCP atum charchim along apran kedam atum aphan kachikimodun. Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad, AJYCP, Karbi Anglong District Committee atum chepatir piponsi patumi Urmi arni kangsam porphai 5 ra minute 30 apor AJYCP amethang asai hem along charchim along apran kedam atum aphan kachikimopon asai kedeng. AJYCP Karbi Anglong District Committee amephu Jitu Phukon pen japonsi melur dhup lapen mir chebatponsi malomso apor mek seloksi ingsamri padoponlo. AJYCP Karbi Anglong District Committee amephu Jitu Phukon pen thihek pen lam kethanpon ke pini arni 17 Phre ningkan 2025 aningkan charchim along bang 41 Karbi atum aphan kanghon kajinso avepin pen angton pen amat apran karmutdet ke ningduk meme alam binonglo. Lake komantu neta tengne un-epin alam binonglo. Lasi alanglitum akarjong chomreng me kedodun longbomji aphan pini laso amei pen ahirjume hangpisi chikimoponlo pusi thanpon. Labangso along rat sai klembang Gork Bey, AJYCP bidisar Horen Ingti lapen kaprek kaprek atum chetongdunsi ardi pidun pen pachunponlo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Lotikimi News, Karbi Anglong.